Wann ech elo de Match kucken, Dir huet eigentlech probéiert méi Golschoss erauszespillen wéi de Swift. Et kann een elo soen, datt et eng Fro vun der Effikassitéit einfach war oder vläicht och Naivitéit. Jo, et ass richteg wat Der sot. Ech mengen déi zwou oder eng Aktioun wou se hunn, loosse se äiskal an dann déi Eelefmeter. Do elo kee Wäert driwwer ze diskutéieren, well e Mount virdrun hate mer eng kleng Formatioun mat alen Arbitteren, déi hunn eis eppes aneres erkläert, wéi dat vun haut gepaff huet. Ok, interessant. Dat heescht, Dir gitt heiansdo mat Arbitteren dann Mir hate virun engem Mount mat engem alen Arbitter vum der FLF an engem aktuellen Arbitter, deen haut op der Linn war, esou Situatioune beschwat an ech mengen, si hunn eis eppes ganz aneres gesot, wéi dat wéi et haut ausgeluecht gouf. Genau. Ok. Bon, op der anerer Säit, si sinn effikass, wat mir awer net genotzt hunn haut, déi Effikassitéit. Déi hate jo Chancen, jo. Ech mengen, esou war et jo net. Jo, ech mengen, mir stounge gutt. Ech mengen, mir hu gutt dergéint gehalen. Ech mengen, mir hate souguer méi vum Match bis zum Gol, bis zum éischte Gol. Dat brécht eis Genéck, den 2, 0 virun der Paus an dann ass géint Hesper schwéier erëmzekommen.